Ja bardzo często słyszę, jak to deweloperom jest źle, jak to trzeba im pomagać i w ogóle, że na budowach mieszkań jest krach i co to będzie, jeżeli nie będzie na przykład jakiegoś specjalnego programu dopłat do kredytów. A jaka jest prawda? I o tym się przekonamy, omawiając dane GUS-u, ale także w specjalnym opracowaniu dokonanym przez nas, przez Cement24.pl. Ten wykres zobaczycie w pełnej krasie za chwilę. Musicie się trochę uzbroić w cierpliwość, ale czy mógłbym powiedzieć, że w 2024 roku idziemy na rekord w budownictwie mieszkaniowym? A może jest to po prostu krach? Jaka jest prawda? Zapraszam Was do wysłuchania tej audycji, ponieważ informacje o tym, co dzieje się obecnie na budowach, na pewno wpłyną również w przyszłości, a raczej fakty niż informacje, na to, jakie będą ceny mieszkań. Jeżeli interesuje Ciebie rynek nieruchomości, trendy na tym rynku nieruchomości, zmiany w prawie, to subskrybuj nasz kanał, pisz nam w komentarzach opinie o swoich własnych rynkach nieruchomości. Pisz nam również sugestie nowych tematów, bo bardzo chętnie robimy audycje pod Wasze zamówienie, a jednocześnie tradycyjnie przypominam, że na stronie Cement24.pl naszą audycję znajdziesz wzbogaconą o statyczne wersje tych tabel i tych wykresów i czasami o więcej danych, a również znajdziesz tam kursy związane z obrotem nieruchomościami. Tak więc zapraszam, zachęcam też do wspierania kanału, bo wspierający zawsze dostają więcej. Zobaczycie to sobie na playliście dla wspierających. No i teraz szybko przechodząc do danych publikowanych przez GUS, zanim pokażę Wam ten autorski, bardzo ciekawy i wiele mówiący wykres, z obowiązku takiego, nazwijmy to, kronikarskiego, muszę powiedzieć, że GUS opublikował dane na przykład o mieszkaniach oddanych do użytkowania w pierwszych 9 miesiącach 2024 i w porównaniu z rokiem 2023 to jest tylko 90,4%, czyli prawie 10% zapaść. Na budowach indywidualnych 84,9%, a u deweloperów 92,4%. Pozostałych form spółdzielczych, komunalnych, czynszowych, zakładowych nie wymieniam. Zobaczycie to na wykresie, no ale po prostu nie mówię o nich dlatego, że ich znaczenie dla rynku nieruchomości jest marginalne. No ale jak wielokrotnie mówiłem, informacja o mieszkaniach oddanych do użytkowania to w zasadzie ma walor historyczny, bo to jest realizacja tego, co zaczęło się kilka lat temu. Co więc mamy na przykład na budowach mieszkań, licząc liczbę wydanych pozwoleń lub zgłoszeń budów rozpoczętych. No i tutaj mamy już w pierwszych 9 miesiącach 2024 roku wzrost ogólnie o 125,9%, na budowach indywidualnych 111,2%, a u deweloperów 134% wykonania tego, co było w pierwszych 9 miesiącach 2023 roku. Ale zawsze jest jakieś ale. Jeżeli spojrzycie się na ten wykres, to ta taka zielona łamana linia na górze to są właśnie te niby budowy, na których wydano pozwolenie lub gdzie dokonano zgłoszenia. I jak zauważycie, ta linia jest wyżej od tej szarej linii, do której zaraz wrócimy na bardzo ważnym wykresie, ale ta szara linia, taka najbardziej blada, to pokazuje liczbę budów rozpoczynanych. Jak widzimy, projektów i pozwoleń na budowę jest znacznie więcej niż rozpoczynanych budów. Jest też jakieś przesunięcie czasowe między tymi zjawiskami, ale to oznacza również, że niektóre zamierzenia, na które uzyskano pozwolenie, po prostu nie są realizowane. Dlatego najbardziej interesuje nas to, co dzieje się na budowach mieszkań. A w zasadzie to, co dzieje się na budowach mieszkań, których właśnie budowę rozpoczęto. No i
za te pierwsze 9 miesięcy według GUS 130,7% wzrostu do roku poprzedniego. U budujących indywidualnie tylko 110,5%, natomiast u deweloperów 145,9%. Ale znacznie lepiej zobaczycie te zmiany na tym opracowanym właśnie przez nas wykresie. I co tutaj widzimy, żeby szybko Wam wytłumaczyć? Ta czerwona łamana linia to są liczby budów rozpoczynane we wszelkich formach budownictwa mieszkań w danym miesiącu, a te niebieskie kolumny oznaczają narastającą liczbę budów rozpoczynaną w danym roku. No i patrząc się na to, no to już widzimy, że chyba nie jest tak źle, bo liczba budów rozpoczynanych w 2024 roku wyraźnie rośnie, licząc w miesiącach, a jeżeli przejdziemy na ten wykres narastający, który w tym drugim wariancie wzbogaciłem o te takie limonkowe znaczniki, na których oznaczyłem wrześnie poszczególnych lat, to okazuje się, że ten 2024 jest nie tylko lepszy od bardzo złego ogólnie rzecz biorąc 2023, ale również lepszy jest od 2022 i lepszy jest od 2020. Te liczby dokładnie oznaczają tak. W 2024 roku do września rozpoczęto budowę 181 tysięcy mieszkań, w 2023 138, w 2022 165, w 2021 216 i w 2020 roku 167 tysięcy mieszkań, licząc oczywiście wrześnie. A jak wyglądały wykonania w poszczególnych latach? W 2020 rozpoczęto budowę 223 tysięcy mieszkań, w 2021 277 i pobicie tego rekordu chyba nam nie grozi. W 2022 roku było to 200 tysięcy mieszkań, około 200 tysięcy mieszkań, a w 2023 189 tysięcy mieszkań, a przypominam, już teraz za wrzesień 2024 mamy 181 tysięcy mieszkań, co moim zdaniem oznacza, że rozpoczniemy budowy w tym roku ponad 200 tysięcy mieszkań. Na którym miejscu znajdziemy się w rankingu tych ostatnich 5 lat, no to okaże się za kilka miesięcy. W każdym razie chcę powiedzieć, że spójrzcie się na to. Budowy mieszkań idą i nie ma takiej zapaści, o jakiej wiele osób mówi. Czy musimy w takim razie wspomagać to budownictwo, na przykład kredytem 0%? Zauważmy, że ten w sumie najgorszy rok chyba w budownictwie mieszkaniowym to był rok 2023, znaczy najgorszy w ciągu tych ostatnich 5 lat, od 2020. I to był rok, w którym w połowie tego roku uruchomiono kredyt bezpieczny 2%. Jak się spojrzymy, to po upływie połowy tego roku lekko ożywiło się działanie na budowach deweloperów, ale tak bym powiedział bezprzesadnie. Wyszliśmy z dołka i problem polega według mnie też na tym, że mamy jakiś program, ten bezpieczny kredyt 2%, teraz proponowany ciągle taki yeti rynku nieruchomości, czyli kredyt 0%, który nie wiadomo czy wejdzie, jak wejdzie, kiedy wejdzie, ale to są programy dotowania nabywców. I to są programy dotowania nabywców na rynku wtórnym i na rynku pierwotnym. Tymczasem ci, którzy budują domy, mieszkania, ci deweloperzy, to budownictwo zakładowe i spółdzielcze zmaga się z kosztami chociażby finansowania budów i oni muszą płacić kredyt na takich stopach procentowych, które są po prostu udzielane im przez banki na stopach komercyjnych. Nie mają żadnych przywilejów kredytowych, a ponieważ taki kredyt powoduje, jego koszty powoduje wzrost kosztów budowy, no to po prostu jest to wszystko wliczane w cenę.
Czyli mamy sytuację taką, program pomocowy, który wspierał kupowanie na rynku wtórnym i na rynku pierwotnym. Nie promował tańszego budowania, tylko dawał więcej pieniędzy kupującym, więcej pieniędzy i też tańszych pieniędzy niż tym, którzy budują mieszkania. No i właśnie, był również na rynek wtórny. No to jest takie pytanie. Ok, jeżeli te pieniądze mogę wydać na rynku wtórnym, nie płacę deweloperom, to znaczy, że nie wspieram ich budownictwa. Ja wiem, że wielu z Was jest często przeciwko deweloperom i tak dalej, ale to jest normalna działalność biznesowa. I jeżeli państwo dotuje jakiś produkt, dotuje kredyt, to dając kredyt pozwalający w preferencyjnych warunkach kupować mieszkania na rynku wtórnym, tak naprawdę nie przyczynia się do budowania nowych mieszkań. Wspomaga konsumpcję, wspomaga rynek, powoduje, zresztą co widzimy i wiemy, że nastąpiło wzrost cen mieszkań, ale czy z tego powodu przybywają nowe mieszkania? To jest trochę, tak prowokacyjnie powiem, podobne do programu 500 czy 800, który miał podobno zwiększyć dzietność Polaków. Miało się więcej dzieci rodzić. No i wprowadzenie tego programu polegało na tym, że każdy, niezależnie czy zarabia 1 000 000 złotych, czy zarabia 1000 złotych, dostał po 500, a teraz po 800 złotych dopłaty do tego, że ma dziecko. I ten program, podobno jest takie opracowanie, że w zasadzie zadziałał pronatalnie, zwiększył liczbę urodzin w pierwszych 2 latach swojego działania, a potem w zasadzie nie widać specjalnie jego oddziaływania. No nie wiemy też, co by było, gdyby tego programu nie było. Trzeba być uczciwym, ale w każdym razie widzimy, że program jest, a liczba urodzeń spada. Co zresztą wpłynie na liczbę przyszłych nabywców nieruchomości, tak mimochodem. No to jeżeli mamy te programy wspomagające, ten bezpieczny kredyt, który był 2%, on zadziałał podobnie. Program był, ale nie za bardzo wspomógł nowe budownictwo. Nie kreował za bardzo tego budownictwa nowego. Oczywiście też, trzeba uczciwie powiedzieć, część tych zamierzeń deweloperskich obecnie rozpoczynanych i ten spory wzrost liczby budów deweloperskich rozpoczynanych jest również spowodowany tym, że coś tam w tym programie zostało wykupione, czy też zostało zamówione na skutek tego programu Bezpieczny Kredyt 2%, ale bez przesady. Gdyby ten program, czy w ogóle takie programy pomocowe, jeżeli w ogóle uznamy, że są potrzebne, bo ja mam dużą wątpliwość i powiem zaraz dlaczego, gdyby te programy pomocowe były skierowane bardziej na rynek pierwotny, no to po prostu powodowałyby impuls do budowania nowych mieszkań. A co tak naprawdę może spowodować obniżkę cen? No przecież normalny przedsiębiorca, jeżeli chce mieć większą marżę, to może się zastanawiać tak. Aha, uzyskam większą marżę, utrzymując ceny na stałym poziomie, ale obniżę koszty. Tylko że to jest dosyć trudne do wykonania i dlatego wielu przedsiębiorcom łatwiej jest tak. Nie, ja się tam będę przejmował kosztami, po prostu podniosę cenę. I na rynku, na którym nie ma wielkiej konkurencji między przedsiębiorcami, no to podnoszenie ceny może, można powiedzieć, tak iść w nieskończoność. To jest nieprawda oczywiście, ale uproszczenie celowe zastosowałem. A jak jest na rynku budownictwa mieszkaniowego? No i tu jest problem polegający na tym, że obecny system prawny, skomplikowany, w ogóle męczące sytuacje związane z uzyskiwaniem pozwoleń itd., nie będę teraz tego rozwijać, preferują dużych deweloperów. Ale duży deweloper z natury swego działania nie jest specjalnie zainteresowany budowaniem w mniejszych miejscowościach. Dlaczego? Dlatego, że tam jest trudniej o kupujących. W dużych miejscowościach jest łatwiej. To jest dość proste. Ponadto ten duży deweloper nie jest zainteresowany na przykład podjęciem działania polegającego na tym, że jest jakaś mała kamienica, czy też jakieś kilka bloków, które warto by wyremontować, bo już stają się pustostanem, nieużytkiem, które by warto
rewitalizować w jakikolwiek sposób. Mały deweloper może by się tego podjął i może to byłby dla niego biznes, no ale jak on trafia na taką barierę biurokratyczną, to po prostu sobie z tym nie radzi. W dodatku, jak już wspomniałem wcześniej, ten mały deweloper trafia na konieczność zaciągania drogich kredytów. Oczywiście duży deweloper, jeżeli posiłkuje się tymi kredytami, a nie zgarnął na przykład pieniądze z rynku papierów wartościowych, z emisji akcji, no to on również ma ten drogi kredyt, ale zaręczam Wam, że tym małym deweloperom bardziej są te potrzebne pożyczki niż tym dużym. I teraz, jeżeli następuje sytuacja taka, każdy deweloper, mały lub duży, musi mieć kredyt, drogi kredyt, a nabywca ma tani kredyt, który może przeznaczyć na kupno dowolnego mieszkania, no to trudno powiedzieć, że taki program tak naprawdę wspiera wzrost liczby budowanych mieszkań. Zastępuje się to innym programem teraz, pomysłem budownictwa tego społecznego. Program był, Lewica zakładała 300 000 mieszkań, to chyba można jak na razie między bajki włożyć w ciągu 4 lat, to miało nastąpić. Może coś zbudują, jest tak naprawdę to budownictwo jakoś działa. Dodam zresztą, że ono było już ruszone przez poprzednią władzę wielkiej liczby budów. W każdym razie zbliżenia się do nawet 100 000 w tej chwili nie widać. Czy to jest sposób na budownictwo? Czy nie lepiej jest popracować nad tym, aby uprościć procedury rozpoczynania budowy, żeby oprócz tych wielkich deweloperów na rynku mogli działać również deweloperzy mali, którzy nie mieliby wielkich barier biurokratycznych, a przynajmniej takich, które utrudniają im w ogóle wejście na rynek, ale mogli zająć się tymi fragmentami rynku, którymi się duży deweloper ze swej natury po prostu nie zajmie, bo mu się to najwyraźniej i najoczywiściej nie opłaca. On nie może sobie, taki wielki deweloper, koncentrować się na budowie czy też remoncie jakiegoś jednego budynku z 50 mieszkaniami w Warszawie, bo to może być mało opłacalne, no chyba że jest to jakaś wyjątkowo super lokalizacja. Ale wracając do naszego tematu i tego, co się dzieje na rynku budownictwa mieszkaniowego w 2024 roku. Wbrew pozorom, w moim pojęciu, nie będzie to rok najgorszy. I to oczywiście zgodnie z tym, co powiedziałem na początku filmu, za jakiś czas, za kilka lat będzie przekładało się na zwyżkę ilości liczby mieszkań oddanych do użytku. A swoją drogą chętnie zobaczę Wasze komentarze na temat tego, co się dzieje na Waszych lokalnych rynkach nieruchomości. Czy ruszają nowe budowy, czy one po prostu zamarły, i to chętnie zobaczę te informacje z małych i większych miast. Mam też prośbę, żebyście pisali w komentarzach nazwy miast, w których sytuację budowlaną komentujecie, bo rynki nieruchomości mieszkaniowych są lokalne i Wasze komentarze bardzo często są bardzo interesujące, ale brak tej informacji utrudnia często ich zrozumienie. Jak zwykle przypominam, że na stronie symen24.pl znajdziecie te wykresy w takiej formie statycznej i dodatkowe informacje. Zapraszam do subskrybowania tego kanału, do wspierania nas, bo zachęcacie nas do tworzenia kolejnych audycji, a również w zamian za to wsparcie dostajecie więcej treści. Sprawdźcie to sobie na playliście dla wspierających. Cześć, trzymajcie się.